Дорова куҥал эрэвиныҥу биукчэндим эвесел бинилэтин явтыкан укчэннөтты. Тарав нимкар, гомкэр, ҥэнукэр говатты. Тарав нючыл фольклорач гырбуатты. Ывысыл хо нимкалыр. Тиитэрипу нимкарбу икабутен алмуатты. Тарылбу ывысылбу нимкалырди говатты. Тиитэл нимкалыр иниҥу да чоптара. Нимканди дьылми адивда иниҥу укчаннотты. Икабутен алманикан. Ньока тораҥнан нимкалыр текта бис. Тополинайдук Дарья Михайловна Осенина. Ноҥон нимкалында хаҥанылында. Нимкарбу ноҥон амантуки долдырын. Нян аркадук бисибэй нимкалын бисни Алексей Сергеевич Чириков гырбын. Гякитаҥ нимкар бивэтты. Тиитэрip бини дьугулин, хоо хэбдьэнил, мямсил, дьылгын кэлдэ дьуулитан нимкар. Хавкы хыгып, Чылкин ыҥтири, Накат нянчилика, Тарахмин аяврил бу, нимкар бу. Тадук ҥээлым эгдьэн кусин, дьугулин, тиитэрip нимкар бивэтты. Чикти Батурбайыл таптуканивутун укчаннотты. Уныт нянтадук гякитаҥ мямси хэбдьэн нимкар бивэтты. Он бэй нимкандула дьылгынкавул, дэгивул, яакавул оваттивутан чугулин укчаннотты. Тарак нимкар кыкучен, накат, таррочордук нимкардук куҥа унуваттын, Яхав кэнили, ями айбивэттын, яв энмэйникры. Нян уныт бэй мыргымэн хупкутми таракайыш дьоҥкоттан ҥэнукэрди гомкэрди улгимивэтты. Таравхоо чэбдьэвэтты, хол бидэур аявватты. Яков тарак. Ньолтын. Хутаня дыги, иныҥу чыптара дыхсэн, хиисэчин оодакан доваттан. Яков тарак. Бягандя. Бадьыкыр ньообати, долбыдымыр хиҥаня. Нылкы хиэвэттэн, тугэнидудымыр бучуваттан. Яков тарак. Орат. Тадук уны тукчаннотты тор, туҥэр, хадар дьуулутун. Ями тарактачын гырбуттын. Нимкан бисни. Асиневтыңан. Тарав нимкам таңҥасын. Нимкам нимканикан. Икавэн алмаватты. Хэбдьэн, нот бидэн. Хуралдур икафиками. Энин аю дьулдэбинив хиргаччоттын. Ҥэныл хол бидэтин. Бинивур чуптара ывысыл нимкарди, гомкарди, ҥэнукарди, хуралбур хупкутты, мыргалкар бидэтин. Бый нот гургажи, ньолкындук нот торыңыт. Мут бинилат ывын гомкарди, ҥэнукарди, нимкарди хупкуттын. Тараах ньуучидич фольклор гырбын.